Iya tabi bala mayuh baka selama ku datai baru ka sekali tu laban agi deka nampung sera telajan ba tusun ti ke 24. Kita udah ninga ke telajan tu tadi nyau udah datai ba meligai orang indu. Indu ke benama Endu Keniung Kandung Padi embun setaun mali nawang. Pintu dinding hari nyingkum rapit nadai meranggang. Nya alai iya tu tadi da baruh diau begulai enggau Beketan Mayu seduai bini iya. Sekumbang ke Telajan ke diau dia tadi naka pengelantang Beketan Mayu seduai bini iya. Semua utai ke dikedeka ke seduai iya tadi bisi magang-magang. Utai nadai tau bisi utai abis tau agi taja pan Beketan Mayu nya gamal iya jai au gali garing-garing runggi bejalai ngembil dinding. Nya alai ari nya tadi kira lima malam iya udah ngayap ngagai indu meligai nya endo keniung kandung padi yen tadi. Lalu hari siti meh hari tengan ngalih keno dinga tak beguru langit sepiak laban rauh utai. Orang lalu pansut tanyu ke begau. Kumai sida iya hari jai. Tak bisi memunyi guntur ukai ka dinga sida iya. Datai kenu sida da tanyu nadai ga meda mua agi. Dinga sida rauh utai nya tadi mansang semak ke semak. Udah nya dia deh tinchin Telajan tu lalu bejaku enggau iya. Madah ka utai ke bemunyi beguru nya tadi nyu berauh nya iya nya daun lima limbi ngi Bujang Lenggang Temaga. Nili ke berani ati numbang ka menua. Nya orang mangkang gerugu langit mit. Anak tuai Raja Lumut. Au enda lama nya tadi dinga daun lima limbi nya lalu sangkai ba padang besai. Orang lalu nganda pansut ke penatai anak temuai nya tadi. Temuai nya pan lalu niki ke rumah. Iya lalu duduk ba ruai aya bengkung. Udah makai lemai nya temuai lalu ngasuh aya bengkung tu ngempuru ke orang mayuh. Iya lalu madah kediri deka nanya anak dara daya uhh nama nya anak dara aya bengkung. Apai indai indu nya lalu nyaut madah kediri nerima jaku orang lelaki nya tadi. Tang taja pia seduai iya agi bepanggai ba anak seduai iya empu iya nya orang ke empu tubuh. Udah nya indai iya lalu mukul tali kangau ngagai meligai anak iya ke din begantung atas langit lalu madah ka apai iya udah nerima jaku orang lelaki. Ke datai ari Sungai Gerugu Langit. Penama iya Bujang Lenggang Temaga. Orang laki nya sigi patut ke laki anak iya, ku iya madah. Dia anak dara iya lalu nyaut, Aku indai udah bisi laki aku temu aku kediri. Aku enda nerima lelaki ku kita nya ku. Laban aku tu empu tu udah bisi laki aku tu. Tang aku empai madah ka seduai apai uhh seduai apai. Bedau madah ke kita ngelama tu. Nya alai kebuah kita tu bedau nemu meh. Nyadi duduk ari nya tadi nya kebuah aku tu enda nerima lelaki ti ku kita nya ke benama Bujang Lenggang Temaga nya. Jai badas pan iya ke enggau aku dulu betemu nya ga ambi aku ke laki. Pia ku jaku anak dara iya ke benama anu Keniung Kandung Padi nya tadi anak aya Bengkung. Pansut indai ari bilik lalu madah ke anak iya nya enda nerima jaku Lenggang Temaga laban iya udah bisi laki ku iya. Nya alai iya nya enda meh setuju enggau Bujang Lenggang Temaga nya ke deka ngambi iya ke bini ka nanya iya. Ninga nya tadi apai indu tak lalu ngenung laban iya nya enda nemu anak iya udah bisi orang ngayap. Iya lalu ngasuh orang nanya ngagai kepala jaga tangga meligai. Kepala jejaga nya madah ka anak temuai iya ke diau ba Beketan Manju. Bisi ngayap ke atas ngelama tu. Udah suah iya nya niki ke atas ke ngayap pia ku jaku orang nya tadi. Ninga pesan nya munyi nya tadi dia dapai indu nadai jaku mega iya laban nya sigi anak asi iya dah. Jai badas pan sigi peneka ati iya empu pilih iya empu. Tak ni ku pikir ati iya meh reti nya tadi. Lalu runding runding apai iya tadi enda patut. Orang ke diau ba ketan manju ba beketan manju tadi ke benama Runggai ke bejalai ngembing dinding runggi gali garing garing nya tadi. Datai ba peninduk orang indu enti iya nadai kekira nadai nemu daya. Laban iya nemu mayuh penusah deka ditengah iya niki tangga meligai nya ke atas gin. Tang orang bukai nya tadi tak sayau magang meh sida nya ke indu nya au jadi enggau runggai laban gamal runggai tu bangat jai. Enda patut endar ke laki iya. Ku jaku orang ba penemu orang mayuh sekayu rumah nya tadi. Tang ga indu udah mutus ke jaku diri empu iya enda nerima lelaki bukai. Au nyau ke lama lama udah nya tadi baru aya bengkung nyaut. Enti nuan deka ngabas pengamat jaku tau ga igat ngayap ke atas keh. Engka sida endu nya deka enti iya udah meda nuan engka tenyuh ati iya nyu bebali. Pia ku aya Bengkung madah ke Bujang Lenggang Temaga. Au badas meh nya aya. Pia ku anak temuai nya tadi iya nya Bujang Lenggang Temaga nya. Malam nya iya perlu ngayap. Datai di tangga meligai dia iya lalu ditagang bala jejaga. Tang iya madah ke diri ke deka niki ke meligai ke nyandang ari asuh apai ori indu iya nya aya bengkung. Nya baru jejaga lalu ngasuh iya niki ke atas. Datai iya ba panggau bala remaung lalu angkat bala sida nya tadi deka nerekam iya. Lalu disintak iya pedang ah meda nya pekenya tadi pantap iya dia remaung tang enda masuk pantap iya enda ga ulih. Udah nya angkat bala remaung. sereta tujuh iku. Tak sama nerekam lalu ngetup iya neh. Sama ngeramak iya. Peda tenyu abis rajai mua meh kenu iya nya tadi. Nyau rajai dada belakang iya digasak ke bala remaung nya tenyu bakal ditubuh iya neh. Sembi sepi nya tadi bangat uhh enda alah laban iya baka nya. Dia iya lalu nikal baru iya pulai ke baruh keh. Enda meh iya nyadi ngayap malam nya deh tang tudah runggai ngayap meh tudah rumbai tai runggai tu tadi baka selama. Nadai pemedis meh tudah runggai ngenatai kediri ba endo keniung kandung padi nya tadi. Aaa pagi nya tadi Bujang Lenggang Temaga lalu ngasuh orang madah ke runggai laban iya mai baum bepekit. Datai runggai dia udah ke padah ke orang nya tadi dia deh anak temuai lalu bejaku tu unggal. Nadai aum bukai tu mai aku unggal. Laban tua berebut ka indu siku aja. Jalai aku mai di nya tadi bepekit nya chara tua mutus ke sapa tua dempu iya. Sapa tua alah enda empu bini. Pia ku Bujang Lenggang Temaga bejaku ada chechegang orang empu kai main. Aku nadai penegar aku tunggal sereta gamal tu ga amat jai iya ga enda tentu dapat tunggal. Tang nuan mai bepekit semadi nurut ke bai di enggau tunggal enggai ke kumbai di bangat enggai. Ti nunda ke ati tu nya enggai amat maku tu ngelaban di nya di nya bangat kering penapat. Aku tu mesa ni aku tu diseging di tepelanting aku tunggal. Pia ku tudah runggai bejaku ai. Anang mayuh jaku pia ku Bujang Lenggang Temega terubah tu aku mai tuan bepekit bepatis unggal. Ku Bujang Lenggang Temega lalu deh tan ke dia betis iya nya tadi iya dulu ngetan betis iya. Pagi ne betis ne sigi besai nyau besintal betis iya nya tadi empa pemesai betis iya. Enda pia unggal nuan dulu matis aku nuan ga dulu mai bepatis ku runggai. Lalu deh tanam runggai tadi betis iya tak lalu deh patis bujang lenggang temekau ini. Patis enda ulih tena engkebut enda begiut. Jamah iya enda alah. Udah nya runggai ga malas matis iya. Tak patis ade tadi peda tepatah betis kanan au bujang lenggang temega. Patis iya baru peda patah ga betis kiba. Dinga iya nya tadi tenyau rauh-rauh madah kediri pedis. Apo badu badu ngal badu. Pia ku Bujang Lenggang Temaga nya tadi madah ka runggai tu. Aaa meda baka nya lalu dunsut runggai enggau tai manuk. Ukai sesebarang tai manuk, tetai manuk lintung iya ke bisi ayan dia nya deh. Lalu dikena runggai tadi ngunsut betis Bujang Lenggang Temaga ke patah kedua-dua piak nya tadi. Nya baru betis Bujang Lenggang Temaga kenu lalu betampung baru iya nyulih bejalai. Tang deh lalu. Sampai ke diatu ga betis iya nya tenyu bau tai manok lintung, ku cherita. Aaa udah nya tadi lepas nya enda puas ati Bujang Lenggang Temaga dia iya lalu mai runggai tu bepancha bibat batak lampung. Tang iya tak alah belama-lama laban runggai tak nadai enchauk. Kenu iya digasak ke runggai. Udah nya iya lalu mai nunu ai. Ai bai tu iya tunu tadi. Nunu ai pan alah mega iya laban runggai. Nyau pa pengabis pekit seduai tadi iya mai runggai ngaji bekuta besi nyabung bekuta betung. Nya alai unggal tu ketu nya nya tu pengila tua. Kena mutus ke laya tua tu. Tua naji bekuta besi nyabung bekuta betung tua unggal. Sebarang sapa tua lah enda ngempu bini. Pia deku Bujang Lenggang Temaga bejaku. Au munggal tak mai deh aku tunggal tang. Aku minta nuan nya betesau. Tak betesau dek kulu kili barang endur kaban belayan dek tauka sebarang sapa tesau dek abis abis tesau dek lengih lengih. Enti mina tua kediri aja enda tentu nyamai ga nengali bebunuh. Asai ke agi mekang meh nuan unggal ti baka ke udah ngelaban aku tu tadi tak nadai mesa aku ngelaban di nya. Pia ku runggai weh. Meda nya baka nya tadi tena liat di runggai tu ai tak lalu dekawa ke iya pasir sepuluh pasu. Pasir nya tadi empa pemayuh iya sepuluh pasu muat lapan gantang kenu ku leka ensera. Tu baka tau ngal di enda tau ngiga enda tau enda di ngiga kaban belayan di sapa sapa orang ka dibai di. Pemayuh orang nya peda deh pasir ba lapan pasu tu. Mesa pasir tu ga meh unggal pemayuh bala bai deh baru deh unggal tau ngelaban aku. Pia ku runggai weh. Aku enda nemu utai penyampau pasir tu iya nyau lapan pasu aku. Anang agi iya nyau lapan pasu. Sapa kitai kena nemu pasir neh. Kitai sigi nemu magang utai ke dikumbai kitai pasir. Au. Anang agi lapan pasu cheput pah kitai enda nemu berapa ratus berapa ribu leka pasir sejeput. Tu nya lapan pasu. Pui. Ribu mayuh mensia. Baka nya ku nya tadi. Tang taja pia aku mai kitai ngetu belelak dulu ga seraya ke nganti Bujang Lenggang Temaga tu tadi ngiga kaba ngiga kaban ngiga bala iya nya awak ke bisi enggau iya besaup ngelaban Telajan siku. Nya ga ari pinta Telajan nya tadi dah. Ga. Nya alai anang guai ka majak ke ninga tu ka kujung agi udah tu meh kitai nya tadi uhh nangkan ke ba tusun ke nangkan ke tu nya kitai ninga ke bekeni enda gaya pemayuh orang ke dikumbai nyampau lapan pasu pasir. Nya deka didinga kita ba tusun ti ke 25 ti deka datai ngila. Nya alai mupuk dulu aku au bala mayuh ku meri selamat beserara ngagai kita semua. Bye bye.